Kublai Pibara, Ngidei Kasur, Jongu Paiba, Kani Kadei episode Kaba Kat Kandai, but Schwabing in Yachkaman, Nikwabanong, Baka episode Kaba Kanrio, but Kaba Kanyo, Kabangila the Blood, Hakini Kibanai, Kilasha delete no, Nim Tip Nakadaho you, but Kilasha delete Kiniki episode, Henry, Kalabande Katao, Namarbingi Karen, Shapang, Unew Klam Jingpang, Ubasapriang Brokwi Kapertai, Hakiniki episodes Biladab. To, Nini Yach Kamat. Nin Pinipi Gawika Jingja Gabaja, Punjab, Hakawiniki Hospital Langtay, Hakaba Kiladon Katukaningut Kipitions, Kibarunga Katik Hospital, Kibadegi negative patients, Kibamdan Yutok Nyang Jingpang, Henry, Marsan the Me Nakatik Hospital, but Hakapor Baki Klad, Kila declare ki, Bagidiki positive, but Bagidan Yutok Nyang Jingpang, coronavirus. लो ये मैम बोल रही है ये मैम मुझे बोल रही है इनको बेर जेल पे डालो एक पेशेंट बना रहे हैं मुझे नाइट 3 बजे का उसका टेस्ट हुआ नेगेटिव आया था और अभी सुबह सुबह मॉर्निंग ऑपरेशन में लेके जाने लगे तो पॉजिटिव कर दिया इन्होंने पंजाब सरकार से हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि सर प्लीज इसकी छानबीन करो कि अंदर आखिर हो क्या रहा है Nakibor pinya Jagatuk Hospital, Munyoban Kandu Yellow Jonkupa, Henry. Uklamio Banyakandu, Namarbikla declare Yut Kupajmu, Budon Yunuk Nyang Jingpang. Kidon Katoga Nitliki Hospital, Habrok Wikari India Jungi, Kibayale Tok, Yakiniki positive case, Badiki negative case, Hakabakidon Katuga Ningut Kinongpang, Kivashtom, Kibalichaki Hospital, Badanda Klapoish Hospital, Ladaki Tesiki, Badladaki Yap Makiru, Ki Aiben. Yakataga report, Hakabaki Ong Bakio, positive, no new Knyang Jingpang, but Baki Abru, Nakatau new Knyang Jingpang. Kipajba, Kimyo Yaka Jubab, but Kim Tip Yaka Jingshisha, but Hadumanta, Kidanglingo, but Ja you honey Pratai Brokaway. Lada Pipet Manta po Google, Yaka Stats, Lani, Yaka Jingpani, Junga Jingyap, Jungi Brio, but Kajingyo, Jungi Brio, new Knyang Jingpang, Pendapet, PE, Bakalongki Kikabama, but Kabishir Kaiba, Namarki Brio Ki Yap, the Kilak Lakmut. Habrokoi ka perthai. Hod kani ka pinshapting bayangi, but kani ka jingshapting kalaban wanlam siya ka stress, but naka stress kalaban wanlam siya ka nuka jingpang hakamet ka pahad jung brio. Hato ki brio ki yaptang no coronavirus siya ka perthai brokoi, umdan ba yapshu naga jingpang AIDS, naga jingpang cancer, naga jing accident, naga normal death, umdan ba yapshu. Lada pimod ba ki brio hakni ka perthai mentang ki yaplo no coronavirus, tika diki kay ka babakla, pet hima pi ko padba. Shikrur Prapulak Mut Kibriu Kiap Nakajingpang Cancer Manlosnem Shikrur Nyupulak Mut Kibriu Kiap Nakajingpang Heart Laniki Jingpang Klongsnam Manlosnem Arpulak Tam Kibriu Kibayap Nakajingpang HIV Kajingpang AIDS Manlosnem Ladangi Petpat Naganigajingpang Klam Manta Kibriu Kiblayap Abrokui Kupratai Kilong kumba, laipo arlak ngutam. Bat kibupun ba kibriu, kiyono yataga jingkot ka chungki, nakani ka klam jingpang. Tibalay baga media, bat ki news channel abrokwi ka perthai, ki pensyapting yang ihadu kata-kata. Tibalay amjudan bakren, ikibriu ki bayap na gini ki jingpang. Manlusnam, balay baro ki penting yang bat ki peniingi tang nakajingap chungu coronavirus. Hato kadon ki kishalendat. Hato dan bakwaman penting yangi kanang bangindup isyong bejayeng kanang bangindup long kita ki meraw hakani ka perthai lada pipet menta kajingim jung ki brio hakini ki por jung menta ilong take kum kita ki meraw hakaba ngimdon hok ngimdon kata ka freedom baginya chrum sheneng ni hapan sngabbet yuki bor penyat ki banalor lada ki ong maki bakandon ka lockdown ni hapan syong bejalayeng lada ki ong maki bangin mi tingin yoban mi niki ong maki bangilit bam tanga kita kipor mut ka bam kandan na mataj kita kita kipor niki ong maki bangin di ban yoli bala tanga kita kisngi mun ngin yoban bala tanga kita kisngi tikani kam dei ka control kam dei ka full domination lani kita ka full control yangi ubriu hasat la ka pertai ladangi petpan haga jala ka chungi yo iba kiladon kumba ars pangut kibriu kibladu e ala ka jingim nakadaw jung kani ka klam Nibu ipi, yakawi, kajingkali, kanungut kibriu, kiap na kiwi pat kijingpang, haka jala jungi,
kanungot kibriu ki apna ka accident, kanungot kibriu ki apna ka cancer, balay ya katapat, imdan jingtip, balay ishap ting, bat balay bang ishap ting, tang naw niw kalam, coronavirus. Do pis ngutu bakla, ngiklam ong yapi, bapim day banting, ya kataka kalam. Hoat inaban usyari ladi, inaban long kiba shalak, inaban long kibriu, kiba kitkali ilaga jong jingem, Henry, balay, bangyaban im janjar kani, hagari jungi barokoi, hagini kibnai blalet i ba kalajan long normal lut biang ki kay baro, u Prime Minister jungi ki MP, but ki amali, ki lej banyakan bus election, but ki apalong kita, ki gathering, lani ki jingi lum lang jung kibriu, ki pau hajar ngut, ki pau lak ngut, hagatu ka porte amdan kanyang coronavirus, baro kibriu ki kampang, ka jing kiu jung ka jing pang, jing shtomru ka kam kiu re hadu kata-kata. Ti marsan depan kita ki campus election, marsan dep ki election ala ki jong jela, menta sendet, u kiu tau kanyang jing pang, but kibriu ki au pang lut, hatu kadan ki shalindet. Pendapet, baka nungut kibriu ki ap ni kiwipat ki kinang jing pang, pa ni kiwipat ki jan jing pang malakas ngi, penyu iba, nagi jing pang hat, kibriu ki ap kumba saupu pra hajar ngut hagashis ngi, naga jing pang cancer, kibriu ki ap kumba arpun riu hajar ngut hagashis ngi, nakiwipat ki jing pang respiratory disease, lani ki jing pang ki bayadai, ber ki jing ring mensim, ki ap kumba shpo hajar ngut kibriu hagashis ngi, ber kumta ter, ya pipet pad yu kubit, hadu menta, kibriu ki bayab hagashis ngi, kilong kuba nyo hajar, sanspa tam. Tiga don ke shalindet, hakabangi syaban pensyapting hadu gani, kadon ke hatu gadi ka agenda 21. Ya pi kibam tips pang ka agenda 21, pilawan pet ya ketika video harum, kabang ibu haka description, hang tola batai ya ka agenda 21, berka depopulation control. Hatu gani baro, kadiban wan lam ya ka new world order. Pet bapi ko pet ba, ya ka ni ka video, haka bau Prime Minister jungi, ukulan Jepang, kajing wan lam ya ka new world order, but kajing is nok tilang, jong ka jungi, naman taman ya le, manwara ya ka new world order, haka pertay brokoi. पोस्ट कोरोना भी एक नया वर्ल्ड ऑर्डर नजर आ रहा है। पोस्ट कोरोना के बाद दुनिया में एक नया संबंधों का वातावरण शेप लेगा। हमें तय करना है कि हम वर्ल्ड वॉर के बाद एक मुख्य दर्शक के रूप में बदलती हुई दुनिया को देखते रहे और अपने आप को कहीं एडजस्ट हो सकते तो करने की कोशिश की। हमारे लिए वो कालखंड भी वैसा ही था। लेकिन आज पोस्ट कोरोना जो नया वर्ल्ड ऑर्डर तैयार होगा, और होना ही है, किस रूप का होगा, कैसा होगा, कौन उसको इनिशिएट करेगा, वो तो वक्त बताएगा। लेकिन दुनिया ने जिस प्रकार से संकट को झेला है, दुनिया इस पर सोचने के लिए मजबूर हुई है और होना है। ऐसी स्थिति में भारत विश्व से कट करके नहीं रह सकता। भारत एक कोने में गुजारा नहीं कर सकता है। हमें भी एक मजबूत प्लेयर के रूप में उभरना होगा। लेकिन सिर्फ जनसंख्या के आधार पर हम दुनिया में अपनी मजबूती का दावा नहीं कर पाएंगे। वो एक ताकत है, लेकिन इतनी ताकत मात्र से नहीं चलता है। नए वर्ल्ड ऑर्डर में भारत को अपनी जगह बनाने के लिए भारत को सशक्त होना पड़ेगा, समर्थ होना पड़ेगा, और उसका रास्ता है आत्मनिर्भर भारत। Excellencies, from the very beginning, India has actively supported the Union's development work and ECOSOC. The first president of ECOSOC was an Indian. India also contributed to shaping the ECOSOC agenda, including the Sustainable Development Goals. Today, through our domestic efforts, we are again playing a salient role in achieving Agenda 2030 and the Sustainable Development Goals. We are also supporting other developing countries in meeting their Sustainable Development Goals.
Dia ketuku video u Prime Minister jungi u keren baru batai baru wang ba daladap u dia coronavirus kepercayai berokoi kan salah ban wan lam ya kan New World Order wang ru ba umtip manuban initiate ya kata project manuban penlihat ya ka Henry kapor hi kan sabatai TV sengutu ba bakadon kei shilendat hakaba mangawat mapi ngim sengutu ke New World Order ke New World Order kata kapor sensyar hakaba kan don tangkawi ke government berokoi ke pertai bad kapisar kan don tangkawi bad maki kin sa control yang i om di tangkata Prime Minister jungi ulakren bad ula batai ru ba ke India ru kan sa isyam bentalang hakaban wanra ya ka agenda 21 bad ka agenda arpo laipo hakaba kan don ka depopulation haka pertai berokoi te perkan ima pi ko ba ke ika bor badum silindan kababat berkebasan syar yakini ki world leaders lani kebasan syar yakini ki long kamat jengkari berokoi hatu kediki Illuminati hatu kediki Bilderberg Group lani kediki vi kipriu kibadon ni kata kabor bagi batlut bagi penyat bagi yaki government haka pertai berokoi PEIT yakini ke video kaba ke UN lani ke United Nations kala pelat hawara jar katsan nakabenta ke depopulation control havarokwi ke pertai. How will projected changes in the world's population affect our ability to achieve these new goals? The world will witness many demographic changes over the next 15 years, but different regions and countries face different demographic circumstances and priorities. Between now and 2030, 2 billion babies will be born, each requiring access to healthcare services. 2 billion children will reach school age, each needing access to high-quality education. And more than 1.2 billion young people will transition into adulthood and begin looking for jobs. In some countries, the total population will grow, while in others, it will decline. One thing that all countries have in common is the need to plan for population aging. People aged 60 and older are now the world's fastest growing age group. Ensuring their economic security in later life, meeting their healthcare needs, and protecting their rights must remain a top priority. Cities will absorb all of the world's population growth over the next 15 years. This puts them on the front line when it comes to eliminating poverty, reducing pollution, and ensuring access to safe water and essential services. Currently, there are more than 230 million international migrants in the world. Over the next 15 years, this number could increase by another 30 million people. International migration can be a transformative force for both migrants and their communities. In order to harness the full potential of migration for development, however, we must create sufficient legal channels for safe and orderly migration. Our greatest challenge for the future is to ensure that the world's population can thrive. We must eliminate both poverty and unsustainable patterns of production and consumption. Through a deeper understanding of how the world is changing, combined with better planning, stronger partnerships, and greater political will, we can create a better tomorrow for both people and planet. DPUI ko pa ba busalindat kadan kaplan lani ka agenda 21 lani kata ka depopulation control agenda hakabaki kwa mat penhiarlut ika population joko pertai berokoi te kata kamlong ki ka bama kamlong ki ba mangingin sa siya control haki yasnem ki pansawan perkadi mapi ko pa ba wat hi ka jingshisha wanum ngitan ika kawaja kani ka pertai wanum ngitan ika mainstream media kibun kibriyo hasat la ka pertai ki lastang ban Kyndit bat ki latip ika jingshisha kibun kita kibriyo ki bawad ika jingshisha kibun ki whistleblowers kibun ki conspiracists ki bawad ika jingshisha bat pun nakikilaplat ika videos haka Facebook haka YouTube bat kum tater bat ki videos yung kido kila siya weng no nakinikibor ki basan syar
kibadon halor pidiban tep kuwi babaro ki governments jang perthei ki snok tilang ban monra eko one world government tingim tep bakani gadi ka wastang nani kani gadi ka jingstang sngo tu yima pi ko ba ka jing start ka jung pi kumbangi jong man la ko por ngim dei bangi force lani bangi kwa ban ong ya pi bagai ka bakaran mangi gadi lu ka badai Henry sngo tu yima pi lada pi kwa ban wad ka jingshisha wad yima pi pensalap ya ka jingshisha ila sa Burieh bon ki kei hagani ka perthei bat kei ka bangi yo I menta kadi ka jingkwa jungki bakin pen iyangi om dei ka mon ka jongi sngo tu yima pi ko ba kadi ka por bagin ya Kyndit ben rio bat pangin ya yang lang ban wad ya ka jingshisha Lano Ngin Kyndit